Ga. Ja, we gaan bidden. Misschien we join. Knieën, Sammy, knieën. Gaan bidden. We gaan vallen. Bon, nos ta bai resa. Tata Santu, nos stima bo danki. Danki pa e momento aki, Señor, ku nos por bolbe bai den bo palabra. I yuda nos, Señor, segun nos ta bai terminá esaki. Asina nos por komprondé, o Tata Santu, asina nos por hiba e mensahe aki tambe na otronan, Señor, ku pa asina nos kada un por ta prepará pa bo pronto binida, Señor. Danki, o Tata. Ta nos orashon, o Dios, den e nòmber di Hesus. Amèn. Ok. Kue? E tin warda djis un rato asina i despues e ta bira blou. Ah, no, no, bera, mi inke number den dje, lag'é numa. Sí, sí, bo mi ta kòrda. Yes. Bueno, nos ta bai kontinuá ku e par dos di e tema akinanan, si nos ta den e iglesia ku ta parse di kai, pero ku no lo kai. Na en bisa esaki e ta bolbe bisa atrobe e tema aki e ta bo sa segun ku mi ta traha e tema anto mi ta puntra mi mes bon kiko e tema ki Dios ke bisa ku e tema aki dime e tin su su konan den dje bon great ku tuko pero e ta un tema ku mi tin ku ta predikando òf e ta un tema ku E iglesia mester sai dje of kiko e ta. Anto toevallig siman pasá tambe ora mi a prediká na Roosmalen einanan ta ta un tema ya kasi similar na esaki. E ta tin un otro ángulo si, pero e di dos tema ku lo mi a presentá tambe ta paresido na esaki. Dus eigen tres tema ku Dios a nami ku ta bai kasi den meun direkshon. Anto mi ta bisa, ok, kiko ta e kos di e tema? Anto den tur e tres temanan aki huntu ku esaki, pasobra e tema ki ora mi tabata trae, segun mi ta trae, mi ta tin un, osea mi ta tin un otro konsepto, un tiki otro di kon e tema lo bai ta, pero ora mi a kab'é awe, mi a mira ku ta otro fe loke mi a pensa. E tema. Anto, kiko Dios ta mustra? No solamente kiko ta e iglesia, pero ora ku bo sa kiko ta e iglesia, anto yora bo sa unda bo tin ku focus. Bo ku manera pasobra mi ta kohe un ehèmpel. Laga nos bisa si semper bo a lanta ku ok, e iglesia ta parse ku ta bai kai pero no lo kai, e chèns pa bo sinti bo safe of gewoon pa bo no preocupa ta grandi pasobra ya ta den iglesia caba ta parce ta parce cu ta bay cay pero ey nos ta survive op het nippertje salba toch pero anto esey ta e co cu Dios a mustra mi di e tema nan aki e tresnan cu el a nami e dosnan di sabat pasa cu esaki e ta mustra mi cu ey E e e e bo tin ku perkurá eigenlijk pa bo ta kaminda mi por salba bo. Right? Dus den e kondishon ku mi por salba bo. So ora ku nos wak akinan, manera ta bisa, si nos kue esun promé, e ta bisa. Ah, ok. Sí. Sí, sí. Sí. Dus ora nos wak, e ta bisa, I was point. Ata mira ke las un verschil of por ta esaki. Sí, esaki ta te. Of loke bo basa si ta bira luz un tiki den mi direccion. Sí. Of draai gewoon pe kue riba mi anto e renta reflect den e television. Sí, bira mas, si mi ta kere awor kila, si un tiki mas, ya, ta kere awor kilo la kita un poco. Sí. Kere awor aki sí lo entra dal den dje. Ja, no? Sí. Dus het bisa again, I was pointed back to the ancient Israel, but two of the adults of the first army that left Egypt entered the land of Canaan. Their dead bodies were strewn in the wilderness. Because of their transgressions, Mother Israel are in great danger of forgetting God and being led into idolatry than were his ancient people. Many idols are worshipped even by professed Sabbath keepers. Ke men di, ora bo wak e bèrdat, bo ta bisa, Ei, no ta sufisiente ta den un pueblo, ta den un iglesia, ta den un iglesia ku ta e iglesia di fin di tempu, pero e ta bai muchu mas ayá. E ta bai si mi ta ègt eindelijk den e iglesia ku, òf den e grupo ku lo bai triunfá. Nan a bisa si. Ok, anto e ora mi ta sigui bai. So akinan si mi no a lesa, dus mi ta bin akinan. Ok, dus e ta bisa e ora ei, si, e ta bisa for 14 years did unbelief, murmuring and rebellion shut out East Asian Israel from the land of Canaan. Dus Dios a keda deal ku e pueblo aki 40 aña den desierto. Ok, pasobra dor, no ku Dios kier a tene nan den desierto, pero dor di murmurá, rebeldiá, inkredulidat, anto e ta bisa the same sins, bo mira e ta bisa the same sins, e mesun pikanan, have delayed the entrance of modern Israel into the heavenly Canaan, in neither case were the promise of God at fault. Ke men di, e promesa di Dios tabata sigur. Pero ora bo wak bek, anto mi ta wak, mi ta bisa e rumannan siman pasá na iglesia, anto mi a hasi un, ah no, así ta ta djaweps. Djaweps siman kapas mi ta tin un otro les, Anto mi hasi kalkulashon, mi a mustra nan ku ei, desde e mensahe a wòrdu duná na iglesia te ku awoki nos tin kuantu, 200 mi a konta? Mi a konta di, laga nos bisa 1840 nei pa 2026. Ok, dus tur e tempi nos tin ta hang around. Hang around siendo ku e mensahe su hermano bai ta bisa ku igle Hesus lo a bini. Pero Hesus, pasobra bo a bon a bisa, Señor, 200 aña of shen piko aña ku un mensahe asina poderoso ta kita stroba anto? Pero loke ta stroba ta esaki. Sí. Pero ya nos no acepta, no acepta No. e mensahe di crucificacion pa Cristo. No, anto e, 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 ke men nan rechasa Cristo als het ware, men koku nos a lesa aki den. Dus eigenlijk, ke mensahe ku nos tin, Jesus lo a bin. Ruman, Senta mará na tempu, Jesus no mará na tempu. Na aña 1886 o 88 tambe nan a rechasá e mensahe? Sí, eigenlijk nan a rechasá Cristo mes. Na aña 1888? Sí, ta tin e Sunday law, e blue laws nan. Pero e kon nan a sali. Ora ku Wagner en Sí. Joe Wagner. Si nan tabata predikando e mensahe di su Ok, ya, aha. pero nan a rechasá. Sí. Nan ta prediká e mensahe di me Sunday law tambe. E Sunday law tambe nan ta prediká. Samuel, gazeta. Gazeta. No hasi koi, gazeta. Ok. E ta bisa, the same sin have delayed the entrance of the modern Israel into heavenly Canaan. Dus e mesun kos. E ta bisa, for 40 years did unbelief. Ok, si mi siga, di kon el a bole bai. Ah, ta sigui bai aki bou nan. Sí. E ta bisa, it is the unbelief, the worldliness, unconsecration and strife among the Lord's professed people that have kept us in this world, sin and sorrow so many years. Dus mira, e mesun kos, same sins, mesun kos ta pasa ku nos pueblo awe. Anto, sigui bisa akinan, den spiritu di profesia, e ta bisa had Adventists. No mira after the great disappointment in 1844, held fast their faith and follow on unitedly in the opening providence of God, the work would have been completed and Christ would have come ere this. Mira? Di mes tin mas sita tambe ku ta bisa e mesun kos, pero di 1888, pasombra aki nan wak djis despues di gran korabon nan a kuminsá ku power. Ku mensahe, un be, aki den tambe ta mustra un be aki. Nan a kuminsá ku power prediká evangelio, pero despues nan a bolbe bin kai den un ora ku ya e organisashon a wòrdu lantá, nan e sabat, nan e santuario, despues a bin bèk. Anto despues ora A.T. Jones ku gaña ku haña e mensahe hustifikashon pa fe, anto di mes net den periodo ku ya tin Sunday Blue Law sali, pero e no tabata nationwide, ku ta den sierto state nan na Estados Unidos, pero e tabata menasá pa bai. Pero Dios a want'é nan, bo tin na kai será pa medio di sabat, tur e kos tambe di tempu ei. Pero A.T. Jones a bring e kaso, mi bisa, el a bai korte, anto el a gana basá riba libertat religioso. Ok, dus nan, a pesar ruman bai ta bisa di tempu, hasi orashon pa e kos, pa Dios duna un tiki mas tempu, so e pueblo no tabata kla. Ke men, e 2026 ku nos ta aki, anto paso Dios ke pa e kos 2026, pero ta paso ya, e pueblo a laga bai, no? Anto aki nan ta bisa, bo ta mira, a pone komparashon, dus ta bisa, Ancient Israel, bo tin deliver from Egypt, Modern Israel, SDA, deliver from spiritual Babylon, Ancient Israel, a great light, di mes lei, e pakto, santuario, guiansa di profetanan. Anto, iglesia atventista tambe a risibí gran lus, di mes lei, santuario, spirit of prophecy, tur eseinan, dus bo ta mira paralel, eigenlijk, e mesun kos, lidernan fail, aki nan tambe lidernan fail mesun kos, warning for the end, iglesia tambe prediká e mensahe final, esaki nos a kue i kaba, ora m'a kompará nan, ku ta e seguramente nos lo kai si nos keda den mesun kondishon. Anto, aki nan ta bira interesante, bo wak. E ta bisa, bo kore sita ku nos kue, ni sikiera un kristian a peresé den destrukshon di Jerusalèm. Awor wak. Den Revelashon 12, 7, ta bisa, i e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e resto di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Ok. Dus, kiko Dios ta kompará su iglesia? Ken ta su iglesia mes mes, den e multitut ei? Ta esnan ku ta warda mandamentu di Dios i tin testimonio. Hopi be nos ta bisa ta e body kompleto, pero no tin body kompleto. Eigenlijk body kompleto tin mensahe sí. Pero esnan ku ta warda mandamentu ta un few. Sí, ta un poko. Right? Pero e kos ta asina komo denominashon, e iglesia sali ku mensahe. Komo, pero no ta tur a aseptá e mensahe, esei ta otro kos. Anto, eu tin Juan 4, 23, 23, 23, 24, tambe ta bisa, ma ora lo yega i ta awor ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i berdat, pasombra ta hendenan asina Tata ta buska pa ador'é. Dios ta spiritu i esnan ku ta ador'é, mester ador'é kon den spiritu i berdat. Ke men? Uno, pa ta parti di iglesia remanente aki, ku lo bira triunfante, un dia aki, un dia e rekisitonan ta, warda mandamentu di Dios i tene òf tin e testimonio di Jesucristo, kual ta e spiritu di profesia, eskritonan di profeta, huntu ku e 10 mandamentunan i otro mandamentunan ku Jesus a duna, por ehèmpel, stima bo próhimo, etc. Anto, ta bisa ku nan mester adorá Dios tambe den spiritu i berdat. Ok? Kiko mas? Den, anto, den Hechos, Jesus 16 ta bisa, e disipelnan a wòrdu. Yama kristian pa promé bia. Dikon? Pasobra nan tabata vòlg Kristu a pie de la letra, anto di mes nan ta tin amor un pa ku otro, e nan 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 wòrdu identifiká komo siguidónan di Hesus. Ke men, ora bo wak bon, awendia tur hende ta kristian, pero kristian eigenlik ta un ku ora bo wak e, E ta hasi kon loke Hesus ta hasi. Diferente di es otronan. Sí. Mes kon ora nan a bisa Pedro ku ora el a ninga Hesus, anto el a, nan a bis'é, Abo ta papia manera un di Sí, nan. un di nan. Komo nan a ripará ku e no tabata mesun kos, Juist, ku manera nan. di papia no tabata men ku e otronan. Sí, juist, juist, ku men kristian, hopi bes nos ta, pasobra e kos a bira popular, no, kristian, ya, kristian, ki bo ta? Kristian. Kua iglesia bo ta bai? Un iglesia kristian. Right, pero no, ora bo wak bon, e rason di kon nan wòrdu yamá asini, pasobra nan ta ta imitá Hesus. Awor aki ta kachó ku pushi ta bira kristian, pero aki no ta kachó ku pushi, aki ta real, bo ta mir'é, bo ta bisa, no, esaki mester sigui Hesus pasobra Hesus ta ta resa, nan ta resa, Hesus ta kura, nan ta kura, Hesus ta prediká di evangelio, nan tambe, nan ta gewoon un Un nan ta ta, ya, imitá Hesus, eh, den un forma positivo. Ok, anto Romano, mira un kos. Ok, esaki si mi pone na papiamentu. Pero en fin, aki den ta bisa bo ku Dios eigenlijk, sí, den Romano 11, 1 te ku 5 e ta bisa ku Dios ta tin un remanente. Ok, 7000 hòmber ku no a dobla rudia pa Baal. Ke men Dios tin un remanente. Ta p'esei mes su iglesia ta parse ke ta bai kai, pasobra Elias a kere ku ta e so. Ok, pero Dios a bis'é, no ta bo so, mi tin 7000 mas ku no a dobla rudia pa Baal. Ke men no ta bo so. Ok? Kan Dios tin un remanente. Wat e ta bisa aki? Romano 9, 9, 26. To the number of the children of Israel be as sand of the sea, a remnant shall be saved. Ke men, aunke, dus mire, een klein deel van hen overblijven. Dus, aunke ta hopi children di Israel tin, hopi yunan di Israel, pero ta un remanente lo salva. Oke ta mesun kos. Right? Mes mesun kos. Aki nan a buta nan djis ban di otro. Pero mi ta bay kue nan. Ah, Revelashon 2, 24, ta papia di e remanente of restu. Revelashon 3, 4, Romano 11 bin abou. Romano 9, Revelashon 12, Romano 9, 27 te ku 31. Ok, mi ta bula esei. Ok, awor nos ta bai wak e riba screen. Dus aki nan bo ta mira e komparashon, e serada di aprobashon aña 34, ok, ku a sigui ku e piedramentu di Esteban, rechaso di e mensahe di misericordia. Anto mi a kompar'é ku e kooperashon di iglesia di nos ku a join ku Estados Uni, Nashonnan Uní, 1985, dos aña despues ku mi a nanse, ku mi a fe de tempu, el a join, eigenlijk firma, nan a bira un NGO, Non-Government Organization. Anto, dus Dios fe di nannan, nan a, bo sa manera den e tempu di, ora nan a skohe Saul komo rei, ah, Dios, nan tambe ta ke tin un rei, nan tambe ta ke ta tin un status, men koke otro pueblonan. Anto Dios a laga nan den nan warda na na um, 18, 19, 85. Dus, bo tin akinan Dios a duna e iglesia di e tempu di Israel e liña regular ei, e 36 aña ei. Imagina bo, eh, 36 aña na aña. Bo nos un sa ainda cuanto tempo nos si tin, pero mi a pone gewoon djis un comparacion den un timeline. Anto mustrando cu historia ta ripiti. Dus loke pasa ta mesun cos. Dus bo por cue e piedramento di Esteban, e rechaso di Cristo, como e rechaso tambe ora cu iglesia a join cu e Nacion Uni, of tambe ora cu nan a firma e buki, tabata ta aña 15. Ta 19 pik, no, 1957 mintera, ku nan a join, of no, nan a firma e, of nan a traha e buki di pregunta sobre doctrina. Anto bo tin akinan normal, Gaceta, pa bes beis. Bo tin akinanan, e sinta. Akinanan bo tin, kon mi koe trobe? Si, dus na aña 70 na e e di dos, ora ku e promé siege, rondonamentu, a tuma lugá, ke a pasa ku e hudiunan? E e sabinan, sinku sabinan, nan a bai den e serunan. Ok? Anto awor ta mustra nos, mesun kos ku nos tambe, esei di promé siege, nan a bai e seru. Ok? Mesun kos nos ta tin e promé siege, e promé siege di nos ta kiko? Sí, di e plandemia, toch? Dus esei tabata esun ku boso a retirá bèk. Wanneer nan a retira bek, Roma ku su su prik, su bakuna a hala atras bek. Wanneer dus nan a bin pa gara tur hende. Nos a kòrda kuantu lei a bin ku kiko, ku si bo no bakuna, ku ki. Dus esei ta e promé sich, nan a hala atras. Dus den entre e promé sich, e promé rondonamentu pa e di dos, ta momento nos mester resando pa bai Promé, aki bounan, anto e e segundo fase ta bai den e serunan. Dus nos ta mira kon e mesun kos ta ripití, eh. Ke awor aki nos tene e entre promé ku e di dos rondonamentu. Nos no sa kuantu lo e dura awor aki, pero Dios duna nos tempu Ku nos por ta preparando pa bula afó nèt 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 promé ku nan dal Jerusalèm sera, figurativamente papiá. Dus e marka di e bestia lo bai ta e di dos rondonamentu. Enton esaki sí no tin, sea, no tin skapatoria mas. Bo mene? Anto e ta bisa bo e remnant, dus e SDA remnant mester ta unda e ora ei? Den e serunan kaba. Dus awor aki no ta tempu pa seru, sino pa den e kampo si. Pero ora ku esaki tuma lugá, marka dje bestia nos mester ta kaba preparando aki banda. Awor esaki souiso, mi ta bai dip den dje, pero tin hopi benefisio si ora bo studia den e bukinan di Hermana White ku Beibel mes den e parti di e e kampo. Ok, dus nos ta mirando, e ta bisa kinan, el Señor Jesús siempre tendrá un pueblo escogido, sí, que le sirva. Siempre e tin, siempre ta tin. Cuando el pueblo judío rechazó a Cristo, el príncipe de la vida, Él les quitó el reino de Dios y lo dio a los gentiles. Mire, aquí. Dios continuará obrando en base a este principio con cada ramo de su obra. Ke men ki Dios ta hasi? E ta sigui obra riba kua prinsipio? E prinsipio di ora ku nan rechasá Kristu, e ta duna e over na e gentilnan. Bo ta kòrda loke bo a puntra mi ora? E ta e ta pas'é over pa e gentilnan. Mira, esaki ta e evento del último dia. Anto ta bisa, En los últimos días el pueblo de Dios será expuesto a los mismos peligros que enfrentó el antiguo Israel. Aquellos que no reciban las advertencias que Dios da caerán en los mismos peligros en, en, eh, en los que cayó el antiguo Israel y no entrarán en el descanso debido a su incredulidad. El antiguo Israel sufrió calamidades debido a sus corazones no santificados y sus voluntades dos indóciles. Su rechazo final, mira, lo guardo rechazado como nación, fue el resultado de su propio, propia incredulidad, confianza propia, impenitencia, ceguera de mente y dureza de corazón. En su historia tenemos una señal de peligro que se levanta ante nosotros. Ke men di bes tras bes nos a lesa awe ku ta e mesun kos ke men nos bisa e ta un voorbeeld Israel, p'esei mi a kue E m'a traha komparashon aki. Paso e ta un voorbeeld. Dus bo por mira gewoon exact loke pasa, kopia gewoon plak den nos tempu, e mesun kos. Úniko kos, nos úniko problema nos tin, ku nos no por buta fecha. Oh, ne? Dus nos no sa e ora ku dia eksakto ku, pero nos ta mira si ku ta aki nos ta bayendo e krísis di e marka di bestia. Sí, bo ta mira si ku nos ta yegando aki, pero den tur e koi, kora bon Dios tin su man ainda wantando e bientu djis un tiki mas, pe por kabi seya nos promé ku e parti aki tuma lugá. Roma, loke tuma lesa den eventos aki tokante di ku esun ku no risibí e atvertensianan di Dios. Sí, esaki, sí. Òf esun ku no ta aseptá. Pasobra bo ta risibí atvertensia di Dios, pero bo no ke tende. Ya. Bo ke obedesé. Nan tambe, e ta bisa, nan no aseptá i nan a rechasá. Sí. No, Fernando, no aseptá ta un rechaso. Pero tur hende ta en atvertensia. Si bo bai pèrdí, ta pasobra bo mes ta kere. Sí, klaro, no. No, no. Sigur hopi misericordia. Hopi mes. Hopi. Dice que su rechazo final como nación fue el resultado de su propia incredulidad, confianza propia, impenitencia, ceguera de mente y dureza de corazón. Juist. No mire? Anto aki nan bo ta. Sí. Zeta. Anto aki nan bo ta mira, bo ta mira manera ta bisa The Church of God from Genesis to Revelation. Bo ta mira ku semper Dios ta tin. Mire, kana bai Noe, ke men Adam i Eva, kuete Noe, kue Abraham, kue Israel, ku e profetanan i remanente, e bida di Hesus i su ministerio, e iglesia primitivo, tempu medival, tempu di e reformashon, el a yega te nos iglesia, na final e movimentu ta ekspandé, e gritu duru i Hesus ta bai bin. Ke men Hesus su iglesia nunka no a kai. El a pasa den hopi problema, tribulashon, pero e mensahe keda i el ta keda te final. Dus e iglesia ta parse, anto ta saki di iglesia fiel ku ta bai. Oye, kon kon e ta ta den e tempu di William Miller ku hopi di otro pioneronan. Dus esaki ta e e e kon e bisa koe? Parábola di e dies bírgen. Ora ku nan a sali dor di angelnan i instrumentonan humano, nan a kuminsá prediká e mensahe di Hesus su binida. Oke, ata e bruidegom ta bin. Anto e ta bisa, e spirit empowered, dus humble believer constrained by angels, proclaim the message through the midnight cry. Dus nan a kuminsá, dus e grito bira mas fuerte, anto Despues el a bira muchu mas fuerte ata e bruidegom ta bin. Anto kinan a bira yori e birgennan ta lanta pa pasa ku Hesus al final den e lugá santísimo. Oe kinan ta bai 18:44 drenta e lugá santísimo. Kinan bo ta mir'é tambe tiki mas duidelijk. Mira, the proclamation of the midnight cry, the cry spread rapidly across the land. Okay, waiting people are fully aroused. Okay, aki nan a bira mas fuerte, anto aki nan profesia di 22 di òktober 1844 a kumpli. Kijk, eigenlijk por ta bisa, ok, m'a skucha kon aki, pero ora bo skucha kon aki, bo studia nan, e ta na un siguransa ku, hey, bo ta na e lugá korekto, bo ta den e iglesia korekto, e mensahe korekto. Right? Pero numa nos mester wòrdu añá den e grupo dje sabina o. So ya, tantu bal nos tin. Riba e no solamente na e lugá korekto, pero kanando riba e kaminda ku Kristu ke pa bo kana, no? So bo ta den e iglesia korekto, pero sin bo ta hasiendo boluntat. Juist, anto yori aki nan lo bo kai den e bobonan, den stap kuater. Bo mira, anto esei ta e tristu, bo haña tur e mensahe, bo a gosa, bo tambe yuda plama evangelio, asina tur ko, pero aki nan bo resulta di ta bobo. Anto yori bo no ta den iglesia triunfante, bo mira. Resultado ta sin e Spiritu Santu. Sí, kinan tambe bo ta ñe, pero mi ta bai kue. Anto de wak de bisa, the work is soon to close. The members of the church militant, nos tur ta militante awaki, who have proven faithfully, kinan ta bira? Church triumphant. Eseinan ta bay bira si nos proba al final di ta fiel. Ok, ando aki. Publishing Ministry, si. Kua? Punto 3, si. A mire, dus e ta akinan, anto akinan na Esdras e ta mustra ku, anto awor nos ta bai switch pa nos por kue e partinan ku ta bai hiba na mas e final di e tema. Anto e ta bisa yori den Esdras 3, e ta mira kon e hendenan tabata yora. Kaba e hendenan ku a konosé promé tèmpel, a mire, e ta bisa henter e pueblo a grita Na bos haltu ora nan tabata alabá Señor, pasobra e fundeshi di e kas di Señor a wòrdu poné. Esaki ta ora e di dos tèmpel a wòrdu lantá. Pero ta bisa ma hopi di e saserdotenan levitanan i kabesan di e kasnan di e tatanan i ansianonan ku a mira e promé tèmpel, A yora na bos haltu ora e fundeshi di e kas a wòrdu poné dilanti di nan bista, miéntras ku hopi tabata grita duru di goso. Kaminda tin hende ta yora, otro tabata den goso. Dikon? Pasobra e bieunan, nan a konosé promé tèmpel ku ta muchu mas bunita, esun di Salomon. Anto nan a mira ku no ta di kompará ku e di dos. Pero tin un kos ku nan no a komprondé, ku e beyesa no mester ta pafó, sino paden. A mira? Manera Hesus a bisa ku e me, Dios, Sam, Dios a bisa Samuel. Sí. Sí. Pasobra Dios ta wak e kurason. Juist. Anto ta bisa ki nan yori, and yet, E wak e ta bisa kina si. E ta bisa, And yet this was the building concerning which the Lord had declared, The glory of this later house shall be greater than the for, than of the former. The desire of all nations shall come. Ke men, anto bo ta keda straño, bo ta bisa e na yora, pasobra nan a konosé e promé tèmpel, pero akinan E di dos tèmpel ta mas grandi ku e promé. Dikon? Pasobra ei den Hesus mes ta bai bin. Bo a mir'é? Anto ta bisa, esei ta Hagai dos, nuebe ku shete. Anto ta bisa, His, the, Jesus, the desire of all nation, by his personal presence, hallowed the temple. Dus e mes a bin trese e, e, e gloria aki. E ta bisa, Yet many have refused to seen in his advent any special significance, their minds have be blinded to the true meaning of the prophet's word. The second temple was honored not with the clouds of glory, of God's glory, but with the presence of the one in whom dwelt all the fullness of the Godhead bodily. God manifested in the flesh. Bo ta mira aki na e versnan. In this alone did the second temple exceed the first glory. The desire of all nations had indeed come to his temple when the man of Nazareth taught and healed the sacred in the sacred courts. Kijk, aki nan bo ta mira e promé tempel. Uh, asina mi kue djis e otro, esaki ta hopi bon. E ta bisa Christ was the foundation and life of the temple. Ok, dus kiko Cristo tabata ta? E fundeshi mes i bida di e tempel. Its service were typical of the sacrifice of the Son. Ok? Sí, bai. Sí, dus bo ta mira yora ei ku Cristo tabata ta e fundeshi i bida di e tempel. Dus eigenlijk akinan papiando di e iglesia di Cristo, ta kua ta e iglesia firme establesé anto? Nos a ok, ban ban atrobe. Kua ta e iglesia Firme. firme? Sí. Pa esun ku ta sigui e palabra di Dios manera e mester ta. Ja. Ku no ta bin ku falso doktrina òf ku kosnan di otro denominashonnan. Juist, ke bo tin ku mira e ora ei, Cristo tin un kurpa, right, ta su iglesia, right, pero esnan ku ta real yunan di Abraham, laga nos pone asina, israelitanan spiritual, ta esnan den e kurpa ei ku realmente ta fundá riba Cristo. Right? So no ta tur den e kurpa, esnan ku ta fundá den Cristo. Eso sona un tiki straño, pero bo tin ku mir'é komo manera Israel, no? Nan sali for e desierto, e ke men sali for Egipto, pero no ta tur eigen tabata den Hesus. P'esei nan muri den desierto. Oh, manera, dus mesun ku awe hopi ta sali for e mundu, pero no ta tur ka sali ta den Hesus realmente. Bo komprende? Dus ento yori nan por claim di ta e iglesia di Dios, paso nan ta den e struktura, pero den Cristo mes nan no ta. Keme uiteindelijk, it doesn't matter ku nan ta den of nan ta fo, paso den Hesus mes nan no ta. Wak, ta p'esei, dikon e tema aki ta importante, paso Damos bisa ora bo ta studia ku hende e Palabra di Dios, e ora bo ta haña un otro konsepto, mi ta studia ku hende pa e hende bira un kristian i no pa e bira un miembro di iglesia. Souiso e ta bai den iglesia etcetera, pero bo doel no ta pa hasi hende un adventista òf hasi hende miembro di iglesia. Bo doel ta pa hasi hende un kristian, un siguidor di Kristu. Anto ta e koi tin un verschil hopi grandi, paso por ehèmpel Alba ta studia ku hende, bo ta siendo e hende guiá pa e Spiritu Santu un kristian. Dia ku abo no tei mas, ke hende ta un kristian, e ta sigui ku abo sin abo. Sí, dia abo bai mundu bek i mira bo ta balia bachata, e ta bai resa pa bo. Pasobra e a e su fundeshi ta Cristo, no abo. No un iglesia, o mi ke men un organisashon òf un iglesia lokal, sino Jesus ta su rason di eksistí, Jesus ta loke el a apseptá. Bo komprendé? E ta bisa bo, Dios es, ok, nan e bula esaki. Ya mi ta bai den. Pero ma un pregunta, por ehempel e hendenan cu a conoce e mensahe adventista pero no really really cu nan a a a duna Bible study a medias. Sí. Con ta para cu nan? Nan no ta haya un manera Ay, con mi cosa? Un mehor conocimento pa e cosa no ta asina manera ma wòrdu siñá. Ja, ti. Mester ta anders. Sí. Pero si bo ta keda bai na e mesun lugá ku e mesun cosa, Sí. eri mi no mi no ta kere ta bin kambio di e persona, ta kere ku No. asina mester ta. Juist, juist, juist. Ta p'esei, e ta bon punto, ta p'esei nos a tin e lès di tambe djaweps ku a pasa ei. Ta p'esei Juan Bautista mester a bini, si bo wak bon, Juan Bautista tabata den e pueblo, pero e no tabata den òf bou di e Sanedrin, e konferensia dje tema. Ke men, dor ku e konferensia tabata korumpí, no ta tin mensahe eiden, anto p'esei Dios a lanta un hòmber djaya banda, lòs fo'i di e e Sanedrin, anto pa pa e su mensahe por tabata sí distinto, e tabata ègt a bisa un mensahe bèrdat, shen por shento, e tabata bèrdat presente. Bèrdat puru. Sí, anto e ta puru, juist, e ta bírgen, anto ke pasa? Dios mes a duna e lès a traves di angelnan, lant'é den desierto. Anto prepar'é di mes el a dun'é reforma pro salú tur e konai. Anto el a prepar'é pi be un mensahe humilde tambe. So ora bo wak e ta bisa bo Juan tabata bisti paña di kamel, kuero di kamel. Dus e tabata ta ègt un hòmber humilde, pero ku un mensahe poderoso. Anto djenanan bo ta mira hopi hende tabata sali bai desierto pa risibí e mensahe, nan tabata boutisá, despues nan tabata bai. Pasobra bo ta mira Hesus, Hesus no a bai na Sanedrin No, el a hasi e solamente menko. bautisá, el a bai seka Juan Bautista. Juist, pió ainda, bo mantende, e koe lanta rabia, pasobra kon bo ta bula nos over ku ta e iglesia prinsipal? Pa bai ser ku un hòmber ku no tin teologia, e no a bai skol, e no bai nada dje kon ai. Anto ken a mand'é boutisá? Ku kua outoridat? Ken? Anto e ora ei, e nan bo dira mesun kos ku nos tempu, e e e e sí, regular, nan ta e pueblo ku tur kos, pero e mensahe no ta wòrdu tresé manera mester ta, no ta tur, i bo ta haña bo si aki aya. Tin ta presentá e mensahe, souiso e no ta 100% korumpí, pasobra bo tin e laikonan, bo tin hendenan sí ku ta para pa e mensahe aki aya den dje, pero e mensahe mes bo ta haña den e, no ta tur sosten propio tampoko, pero bo ta haña mas bien den e liña iregular. Pero, Sí. laga mi bisa. Te mes un koba, mira to, e mesun. Pero si mi bai un iglesia regular i mi sa ku nan no ta hasiendo manera Dios ta ke ta bisa, mi ami por keda un o mi tin ku keda No, ta yendo nan. mira e kos un dado momento mi tambe ta kuminsá bira manera nan. Sí, bo ta bira. Ta manera nan, pero si si bo ta buscando Dios di curazon, Dios mes ta manda bo un otro caminda. Sí, bo ta bay keda No no. ta keda einan. Dios mes ta saca bo pa un otro caminda. Sí, bo ta bay keda, bo ta bay keda. Di un manera of otro Dios ta haci un cos si. Sí, pasobra bo por keda, bo ta mira e abominacionnan cu tur e cos ai. Well, tin hende no sa. Nan ta keda paso nan nan no sa. Pero tin hende si bo bisa Dios ta yamando hende aki aya, hiba nan e mensahe. Pasobra e mensahe pa e kos no ta trigu ku bo ta separá, bisa ku abo ta trigu i nan ta bagas. No, e ta e mensahe. Pasobra a lo ménos nos bisa pasobra aki den nan nos yun no ta pretendé di ta ke men un santu te aya ku nos ta nos ta kla kaba. No, nos tur ta den un desaroyo. Pero, sí, pero a lo menos e mensahe t'ei. Anto, por ta awe bo no skucha bon, mayan ainda bo ta struggle, pero ke tu bai e mensahenan ta yuda bo sí ku un dia bo bisa, no, mi ta tuma e desishon. Pero si bo tin un camino cu e mensahe no t'ey mes, ta cua decision bo di tuma? Bo comprende? Anto yori e tempo ta cera bo sin ta prepara. Bo comprende? Dus esey no ke men cu caminda berdad presente worde predica, tur hende a apsite, no. Pero a lo menos e t'ey si. Bo comprende? De e discipelan no ta no ta djawe pa mayanan tabata cla. Pasobra e ta segun tempu ta bai Pedro tambe ta tin su luchanan, ok, e ta tin su ami, bo ta tin otronan ta lucha pa supremasia, Hudas ladron, kiko tur e kon ai, pero Dios ta deal ku nan, deal ku nan, deal ku nan, pero den e bèrdat, bo komprende, no pafó dje bèrdat, bo komprende, dus e ta importante ku e kaminda ku bo ta kongregá. Ok, por ta di calidad. Pero kami bo ta con wak hopi be hende tin e pensamento cu ey si e hende ta den un self support of un home church caminda ta ey mester ta cielo el a yega caba. Pero no ta berdad pasobra tanten nos tin ki bou nos tin lucha pa cu nos mes. Of nos obedensia pa ku Dios i ku otro. Pasobra ainda abo un kaba i transformá, mi tampoko. Nos por pega ku otro yen ku tin, pero nos ta riba e kaminda sí. Bo manera esei ta e verschil. Bo manera dus e ta. Sí, tambe, tambe. Wak, tin hende nan no ke akinan. Dus den un un otro, den un self support paso e mensahe ta mucho manera direct. Anto e ta cansao paso si bo tin un give up cierto musica of give up un cierto forma di adoracion, give up bistimento, cierto comimento, con bo ta come, dus e ta duro, e ta e ta tiende bisa no e mi ta bay e coi. Si. Bo come ne? Sí. Ok, esaki mi ta skip esaki mi ta kere. Ya mi ta dura hopi. Ok, wak e ta bisa aki nan. Di kere despues mi ta manda e estudio pa boso tambe. E ta bisa, boso no sa ku boso ta e tempel di Dios? ku e Spiritu di Dios ta biba den boso? Ke men, unda e tèmpel a bai awor? Esaki ta promé ku destrukshon si di e di dos tèmpel. Pero e promé e tèmpel eigenlijk ya no ta tin balides mas. E tèmpel físiko. Sí, pasobra Hesus ya a biba, muri, resusitá. So kòrda bon, den aki den e ta bisa bo, hermano White ta bisa bo, e tèmpel eigenlijk mester tin e balor pasobra Cristo ta drent'é. Pero ora ku Cristo a bai, òf mihó bisa ora el a sali bai, el a kabi limpia e tèmpel. Nan no kere atende, e di, Boso kas ta keda desolá. No. Sí, di hende no. Ok, anto ta bisa yo rei Juan 14, 17, pa bo mira kon leu ku ta bai, eh? E iglesia di Dios, e ta yega te asina leu ku nos ta komprendé ku nos ta tèmpel awo i ku Kristu tin ku biba den nos. Bo mira? Dus tantu bal bo ta den un edifisio òf un organisashon pero bo no ta tèmpel. Juist. Anto yori bo ta iglesia di Dios ku ta parse, bo ta iglesia di Dios ku lo kai. Bo no ta bai keda pará. Bo bo mira dikon e lès aki ta importante pasobra ora ku bo siña hende keda den e organisashon pa e salba, bo ta mustrando hende di otro manera ku ta e organisashon ta salba. I no Cristo. Pero si bo siña hende e forma bíbliko di iglesia, kiko ta iglesia, anto lo bo e hende lo bin komprendé ku ei, ami ta e tèmpel, Cristo tin biba den mi, anto si Hesus no ta den mi, anto e ora mi por salba. Dus, e ora mi preokupashon òf mi buske ta mester ta di Hesus p'e keda aki den den mi. I no pa mi keda den un organisashon, pero sino pa Hesus keda den mi organisashon di mi kurpa. Ora, di mi General Conference di mi kurpa. I den Hesus keda. Ora, Juan 14, 17 ta bisa, E Spiritu di bèrdat, kende mundu no por risibí, pasobra no ta mir'é ni konos'é, ma boso konos'é. Dikon? Pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. Dus, i den Hesus ke drenta. Den nos. Anto, asina nos ta forma iglesia, ke men, Kristu den mi, Ami den dje, Cristo den Alba, Albo den Cristo, Cristo den Sandra, Sandra den Cristo. Asina nos ta uni como iglesia. Esey ta e e iglesia cu lo bay triunfa. No esun cu tin e nomber Israel, pero Jesus mes no ta den e tempel. Bo comprende? Juist, anto p'esei e kas mester ta riba Cristo, e iglesia mester riba Cristo ku ta e baranka. Te tur e versen di nan. Ok, Cristo komo e baranka kaminda e lo funda su iglesia. Bo comprende? Dus esei ta iglesia ku portanan di fierno lo no triunfa riba Dje. Anto e ken ta e roka? E roka? Cristo Hesus. Un Korintionan 10:4. No hende, no un presidente, sino Cristo ta un ta e roka eigenlijk ku nos mester ta fundá riba dje. No ta Pedro tampoko ta roka. No, no. Mira Pedro me aki nan. Pedro ta piedra. Sí. Pedro ta un piedra chikito. Ku ta lora, pero. Baranka ta mas grandi ku un E baranka ta fast. Un chakito Pedro ta nifica no ta no ta un baranka, Pedro ta un piedra chikitu. Sí. Pedro no, piedra. Piedra pequeño. Pero Cristo ta e roka firme, e roka di eternidad. Mire. Anto asina bo ta ñe den esakinan, mi ta bay bula nan. Ok, anto Hesus a bisa Den Juan 17:3, ku esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e Dios berdadero i Jesucristo, kende bo a manda. Esei ta e bida eterno. Nos, ruman, nos ta mira akinan ku no ta no ta un Dios so tin. Ta mira, un Tata, e berdadero Dios a manda ami, Jesucristo. Sí. Ainan bo ta papiando di mas ku un. Sí, un, un. Un deidad, kenan mas ku un ser. Sí, juist, juist. Mira, anto e iglesia di Dios unda tabata ta den Revelashon 12, 14, un tempu den desierto. Kibè no ta tin. lugá, ta den e kuebanan, den desierto. Ke men, manera Hesus a bisa, no? No ta e lugá, sino ta e iglesia. Sí. Kua edifisio, kua ta den kueba, den kiko, no ta tin un un nada den kòrda bon aki Revelashon diesdos kuater papia di persekushon, 1260 aña. Kaya no ta tin nada, no ta tin un organisashon, no ta tin skonde nan ki ta skonde adora Dios. Ok? Pero ta Dios su iglesia. Portanan di fierno no a triunfa riba dje. Dus e iglesia di Dios ta wòrdu persiguí unda ku ta. Tur e vèrsnan ki tin mi ta bula nan si, esnan ta un poko hopi. Ok, pero ya, si nos ta den Cristo, esaki ta hopi bon, Juan 15, esaki si mi ta lesa. E no si mi tin na papiamentu, no. Mi lesa esei si. E ta bisa, nos tin na papiamentu? No. Juan 15. A ver si Juan 15. Si nos ta kana iba un be un be na final. Juan 15. 4 ku 6. Ami kue promé uno. Mi buta uno. Si, e ta bisa, ami ta e berdadero mata di wendruif i mi tata ta e kunukero. Tur rama ku no ta karga fruta, e ta kita, i tur rama ku ta karga fruta, e ta snui, pa esaki duna mas fruta. Bula bai kuater, Keda den mi, i ami den boso, meskos ku e rama no por karga fruta di su mes si e no keda den mi, e mata di wendruif, asina boso tampoko, si boso no keda den mi. Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan, esun ku keda den mi i ami den dje, esei lo duna hopi fruta, pasobra separá di mi, boso no por hasi nada. Ke mayoria. Sin Cristo no ta fácil nada. Nada. Ta den Cristo nos ta bira cristian. So, no tin otro forma. Ta e iglesia ta den Cristo. Ke men Jesus ta e cabes, su curpa, nos ta parti di curpa, diferente miembro. Anto esey ta iglesia di Dios. Real. Iglesia real ta esun cu ta den Cristo ey. Ok, laat mi bula esakinan. Anto bo ta mira, si esei tur ta papia di e kurpa, e karni. Mira, anto wak e ta bisa kinan Mateo 12, 6, e ta bisa, mi ta, ma ami ta bisa boso, un mas ku tèmpel ta kinan. Ke men Hesus ta mas ku e tèmpel físiko. Nan ta papia di e bonitesa di e tèmpel, ku nan ta papia? Ami! Ami ta te. Ora el a bisa nan tumba e tèmpel aki, ta lant'é den tres dia. Nan di, E tèmpel, e koe a tuma tantu aña pa lanta, nto abo ke lant'é den tres dia? Sí, eso el a bisa. Cuarenta y pico, sí, cuarenta y pico. Yeah, ta bisa, ami ta mas ku tempel, ke men awe ta mesun kos. No te tempel no, te Jesus. Ku nos tin Jesus, manera ta bisa, si bo tin Dios, bo tin tur kos. Awel, si Jesus eigenlijk ta den nos tempel, Pasobra e ta mas ke tèmpel, si e ta den nos tèmpel, anto e ora nos ta papia di iglesia di Dios triunfante, òf ku por bira triunfante. Bueno, wak ta bisa kinan, Juan 2, 21, no, no, ku e 20, p'esei hudiunan a bisa a tuma 46 aña t'ei pa traha e tèmpel. Aki, aki, anto abo ta lant'é den tres dia? Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. Mire, Juan 2, 20, 21. Ba mire, dus, entonces esaki ta mas importante, mi no tele. Deseable de toda la gente, página 6, 675, vers, paragraf 1. Ta bisa, Ami ta e berdadero mata di wendruif, E hudiunan semper a regard the vine as the most noble plant. Dus e pa nan e planta, e planta, e mata di mas nobel tabata e mata di wendruif. And a type of all that was powerful, excellent and fruitful. Dus pa nan e mati tabata un mata mi ke men di hopi balor. Pero ta bisa Israel had been represented as a vine which God had planted in the promised land. Ta p'esei Jesus a compara Israel cu un, un, un mata di wendruif. Pero ta bisa akinan, The Jews based their hope of salvation on the fact of their connection with Israel. But Jesus say, I am the real vine. Think not that through a connection with Israel you may become partakers of the life of God and inheritors of his promise. Through me alone is spiritual life received. Ke men mas klaro no kanta un gayo, manera ta bisa akinan, dus no ta effect ku bo ta hudiu. Juist. E ta si nos ta konektá ku Hesus. Ba mira e iglesia berdadero ke men di, Wa, e e lèsnan aki mi rumannan e ta, p'esei mi ta mand'é pa bosnan, pa ora ku nos un hende aserká bo bisa bo, hey, no, bo no ta adventista mas, òf no, bo no ta, ba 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 sali for iglesia. Anto bo ta, anto yora bo por splika nan basá riba Beibel i spiritu profesia i historia ku no, sali for iglesia signifiká ora bo ta fo'i Kristu. I su bèrdat. E ora i bo sali. Bo mira so e no ta e lugá. Anto e ora ei, pasobra e ora mi tin ku bisa, e iglesia adventista el a kuminsá den piká p'e bai bira bon. E ta klòp. Sí. Sí. Ba, ora bo le, ora bo lesa e buki, bo mi sa nos tin e matutina, ku yama A menos que olvide, Unless we forget. Wel, e matutina ei ta basta dia mi a drenta iglesia, mi sta den 2000, kisa 2006 nei 2007, mi ta kere bandanan. Wel, den e matutina ta konta bo, ya, ya, akan, ya si, pe, pe reis, bèrdat. E ta, e ta diakno. Ah, Jesus. Ah, ok. Sí, bai, bai. Sí, ok. Dus e ta bisa, sí, e ta bisa yo rei ki mi ta bisa ruman. Sí, dus den e buki, a menos ku olvide, e ta bisa bo ku den prinsipio e, e, e hendenan no tabata ke pa bira echt un denominacion. Nan tabata ke gewoon pa nan ta den e home church nan style asini. Pero despues door ku nan mester a legalisa e e movimento, pasobra ya nan ta gobierno ta exigi, anto e ora nan haña nan ta buska e parti legal eh. Anto mester a forma un denominacion etcetera, pero ta tin hopi resistencia pasobra e lidernan no tabata kier haci den principio, pero despues nan a osea a bay mey cune numa, anto na diesocho seis tres e General Conference a worde establece. Ke men di si bo cue diesocho cuarenta pa diesocho seis tres, Bo bisa ta 23 aña, of mas bien si bo kue 1844, ta 19 aña, toch? Si, toch? Si. 19 aña, of... Si, ku e iglesia a draai sin un konferensia. Maar was het niet zo dat inderdaad ze hadden gelezen in de Bijbel dat, ze, dat er wel ouderlingen waren en hun maar een groep waren. Ze zeggen, oké, er is wel een structuur in de Bijbel. Maar het werd geleid door de Heilige Geest. Toch? En dat was de generale conferentie, dat het wel een structuur was, maar het was geleid door de Heilige Geest. Sí, asina mester ta así. Pero di mes ya nan no ta, wa nan no tabata ke, manera bo ta bisa, nan ta kier a wòrdu ègt geleid pa e Heilige Geest i no pa un, pa hende. Ta p'esei nan ta tin problema ku e koi General Conference ku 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 hende. Sí, e koi nan ta tin problema. Sí. Anto ya, di mes nan ta tin, eigen nan ta por hasié sí, riba e base legal, pero sin ta eigenlijk hasié manera ta awor. Ja, nu is het vooral, lijkt het op een, een bedrijf. En dat is dat, het, bedoel, je moet wel structuur hebben, iemand moet leiding Juist, geven. correct. Maar het moet niet zo zijn dat ik boven jou sta of wat dan ook. Ook, dus We zijn hermano, allemaal gelijk en allemaal worden geleid door de Heilige Geest. Juist, eigenlijk asina hermano bai tambe bisa varios be paso hopi be e iglesia e lidernan ta nan kier a manda. Anto el a bisa nan hopi be e koita model di Roma. Oko manera, dus, hopi bela el a stanan pa no hasi koi. Oko manera, dus, el a trese su problemanan kuné, ku nan kier a evitá fo'i day one, no ta ke koi. Pero di mes ta tin efect ku ta tin hopi iglesia, nos bisa un aki, un aya, anto nan ta ta den meun fe, pero nan ta konektá huntu. Anto e esei tambe ta un, ta bisa un edge pa bisa ok, ban hasié numa, nos ta konektá nan huntu e ora ei. Anto vooral ora bo tin manda trabajadoresnan pa diferente kampo lo e ta mas fásil. Bo komprende? Pero e punto ta si, e punto ku mi ke drive home akinan ta ku e tabata e iglesia di Dios sin e struktura. Bo wete? E struktura a bin despues ku e iglesia di Dios ta tei kaba. Ke men pa bisa ku no ta iglesia si no tin e organisashon, e rei. Anto e ora e iglesia aki a lanta completamente de apostasia e ora. Na manera testigo nan ta bisa nos a lanta for di un chasco. Sí. Asina nan ta bisa. Juist. Manera ta bisa wak we are not saved. Esei ta hermana White me ta bisa Review and Herald. We are not saved as a sect. No denominational name has any virtue to bring us into favor with God. Mire? We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ. Mire? Duidelijk, ke men di, nos ta salbá individualmente komo kreyentenan den Señor Hesus. And by grace are you saved through faith, and not of yourself, it is a gift of God. We may have our names recorded on the books of the most spiritual of the churches, and yet we may not, esaki ta striking, yet we may not belong to Christ, and our names may be not written on the Lamb's book of life. Nos mira, ke men di, maske bo nòmber ta skibí den e buki di mas sagrado, den e iglesia di mas konservativo mes, tòg bo nòmber me te mei keda sin ta skibí den e buki di bida. Anto pero di de ke e no bal nada, de ke sirve? A mira? Entonces p'esei mes e tema aki awe ta pa highlight e echo ku e iglesia ta nos, no un gebou, no un organisashon, Pero mi ta e iglesia ora mi ta den Cristo realmente. Anto nan tin awor aki, ah, no, bo no ta, bo no ta bin na iglesia, nos a kita bo nomber for di, for di buki di iglesia. Mi ta bisa, en so? En so? Kite, pasobra mi ta salba. E ta mester ta skirbi den su di shelu. Sí. Dus, e nan ta bisa, nan ta pensa ku nan ta hinka miedu, stop. Sí. Miedu. Nan ta hinka miedu den hende pasobra nan bisa hende, nan ta bisa hende, Ah, sí, nos ta kita bo nomber. Manera usted ku ta e nomber den e buki einan ta skirbi. Kita e nomber. Mi no mester ta skirbi einan, nan ta mi karakter mester ta esun ku ta reflehá Hesus, ku mester ta sigui Hesus pa mi pa mi por bai salba. No ta e nomber den e buki No. di iglesia. Mester ta den e buki bida. Ya, eso ta wak kon Juan ta pone. Esaki ta mas striking ainda atrobe. E ta bisa, and, and now also say the prophet, the axe is laid unto the root of the trees, therefore every tree which bring not forth God, good fruit is held down and cast into fire. E ta bisa, sí, not by its name, but by its fruit. Bo mira? Dus no pa e nomber, sino door di e fruta, is the value of the tree determined. Anto ta bisa, if the fruit is worthless, the name cannot save the tree from destruction. Ke men di si nos, si nos no tin fruta, Si e fruta no ta tin balor, e nomber no por salba nos for di destruccion. E ta bisa, John declared to the Jews that their standing before God was to be decided by their character and life. Profession was worthless if their life and character were not in harmony with God's law. E ta bisa, they were not his people. Pero awendia nos ta bisa, nos ta e pueblo. Pero, kon ta ku nos bida? Ya nos no por bai wak bida di otro hende. Nos tin wak di nos mes. Pero ora bo wak generalmente, bo ta bisa berdad, sin apunta dedo riba niun hende, pero bo ta bisa si tin karakternan, ya, ku ora bo wak bon e fruta no ta duna evidencia ku tin niun cambio den den e karakter, den e bida, anto yori mi no ta su pueblo. Ke no por tin e nomber, Mire, not by its name, but by its fruit is the value of the tree determined. Ke men di, no te nomber, te fruta. P'esei Hesus a bisa den Mateo shete, 21 te ku 23, Nan a kore bin, Señor, Señor, no ta den bo nomber nos a saka demoño? Kiko torno? Hesus di, Bai fi mi, nunka mi a konosé boso, hasidó di maldat. Dus nan a hasi milager? Sí. Nan a saka demoño? Klaro. Pero Hesus a konosé nan? No. Pasobra ora e wak bon e e hende ki Enta ta kristian. Sí, anto ora e no tabata kristian. Bo mira dikon awo e sita di hermano White ta bisa, None of the Christians, ningun kristian a bai pèrdí. Pasobra ta esnan ku a sigui Hesus ta ta kristian, no esnan ku a keda. Ok, dus esaki mi ta bai lesa e kompleto, pero esaki ta bisa bo e tabernakel berdadero ta kaminda Kristu ta komo Salbador personal. Esei ta e tabernakel berdadero. Esaki ta komentario bíbliko. E ta bisa esnan ku ta fiel i loyal na Dios, esei ta e tabernakel berdadero. Ta ei. Esei ta iglesia berdadero ku nos mester ta parti di dje i no gewoon nominal, sino e berdadero tabernakel. Anto e ora ta personal, so mi mester ta fiel i loyal na Dios pa mi ta parti di dje. Sí. Ya. Mire, dus Dios tin un iglesia ta bisa, no un gran katedral, no un establesimentu nashonal, ni hopi denominashon, e ta bisa, ta un pueblo ku ta stima Dios i warda su mandamentu. Where two or three are gathered, esaki ta letter, hermano White mes a skibié, Where two or three gathered in my name, there I am In the midst of them, Mateo 18, 20. Ki men te nan Dios ta? T'esei ta su pueblo, t'esei ta su iglesia, t'esei e ta bin salba. E ta bin salba e e mayoria. Dus nan e bula esaki. Anto asina, mira kon Dios ta sakudí, sefta, esnan ki tur a bula bai, ta nan a keda, nan a bula bai. Esnan ku a keda den tin peso. E otro nan a bula bai. E sakudimentu no ta no ta no ta den e organisashon mester ta pa e sakudimentu tuma lugá. Bo mester ta gewoon unda ku bo ta sakudimentu ta tuma lugá. Den bo kas, den bo bario, den bo trabou, whatever, den mondi, unda ku bo ta, bo ta wòrdu sakudí. Entonces si bo keda pará. Den e den e koi anto e rei e ta ok. Si bo bula bai, si bo bula bai so bo no tin peso. Bo ta kòrda ke Dios a bisa Belsasar, bo a wòrdu pone den balansa i bo wòrdu haña fayo. Dus e ta bula bai bagas. Trigo ta wanta. Dus asina nos a yega na e versíkulo final akinan. E ta bisa den Juan 14. Ah, sorry, Juan 1, 47. E ta bisa, Hesus a mira Nataniel bin serka dje i a bisa, Ata un berdadero israelita, den kende no tin mentira. Ke men di? E tata es un berdadero, e tata pertenece na Israel? Na israelita, ke men un yu, un, un. No, no, pero e tata echt un Un di e tribunan di Israel, e ta pertenesé na e grupo di israelitanan òf òf Hesus ta ta kibra mira esaki ta manera esaki sí ta un berdadero atventista terwijl e no ta atventista. Sí, sí. Esei mi ta wèl. Sí, sí. Anto. Sí, anto e ta bisa kinan, paso no ta, Roma, anto Pablo ta bisa paso no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu. Ni sirkunsishon no ta loke ta wòrdu hasi di pafó na e karni, ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden. I sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun e lèter, un hende asina su elogio no ta bin di hende, sino di Dios. Ke men di nos a mira kaba awe ku ta na unda nos mester ta. Unda nos mester wak, enton e ta leu, eh. E ta den bo kas mes, den bo tèmpel. Idea ta kuminsá den bo bida, ei bo ta bira parti di iglesia di Dios. No den un grupo, den bo bida. Hopi hende ta ekivoká pensando ku e gebou ta e iglesia. Sí. I asina bo no reuní den un gebou grandi komo iglesia, anto bo ta bai reuní den un kas i ya esei ta iglesia mas segun. No, no, e ta iglesia mas e no ta, e no ta, ata Hesus mester bisa kaminda dos òf tres. Ei nan e ta. Anto e keda den nos tèmpel. Un iglesia ta, si. Den desierto. Establece. Sí. Steven, wordt het también dicen que la iglesia es tu esposo y tu hogar. Sí. Ahí comienza la primera iglesia. Sí, sí, en tu casa. Iglesia no es un edificio, tiene diferentes significados, pero no se trata de un edificio. No, at all. No se trata ni un organisacion ni nada. Nee. Por eso digo que como no comprenden la palabra iglesia, van a pensar solamente un edificio, pero una iglesia es tú, se comienza tú y tu esposo en tu hogar. Es ya un ministerio, eso es una iglesia porque tú y tu esposo están sirviendo a Dios. Sí, claro, no. Va, la, e, e, e parti ku nos tin komprendé ta ku kua ta e rason di e binimentu huntu. E binimentu huntu no ta djis pa bin huntu. Pero Dios ta, ta i trese nos huntu, paso El a duna abo e don di profesia. El a duna Sandra e don di kanto, por ehèmpel. Samuel piano. Oye, hermana Alba predikadó. Oye, ami por ta ansiano. Dus asina, ora nos ta huntu, nos por hasi un trabou muchu mas efektivo. Pero no ku den bo kas abo ku bo esposo òf ku bo yunan no por hasi trabou. E ta kuminsá einan. E ta bira mas grandi ora nos ta huntu. E ta kuminsá. E ta kuminsá bo bida personal ku Dios. Sí, feinanan. E ta kuminsá na bo den bo kama abo ku Dios. Na bo rudianan, sí. Despues e ta bai abo ku otro hende. Sí, pasobra ya. Manera pa bisa e kuminsamentu e comienza vertical, Dios, Dios y yo como el diez mandamientos, mi relación con Dios, cuando yo tengo una buena relación con Dios, entonces yo voy a poder tener una relación vertical con mi hermano. Sí, sí. Levántate, Samuel. Anto asina ei sowieso den e hogar abo, e esposo ku Dios, esposa ku Dios, anto eri sowieso nan ta forma un team, pasobra nan ta un den Cristo, anto sowieso nan ta bira un. Anto asina bo ta un bo ta bo ta un famia un iglesia na kas. Anto asina tur e kasnan ta forma e mes union i nos por forma huntu un kurpa en order manera tema di siman pasá. Sí, sí, Pero mi ta puntra Brado, tabata Hesus su bedoeling pa ta tin iglesianan grandi of e bedoeling tabata pa den kada kaya? Kada kaya no. El a bisa e disipelnan bai kas pa kas. El a bisa nan bai kas pa kas. Anto, pasobra e idea, ku ora bon e idea no ta sinta. Sí, e idea ta move. Esei ta e idea. E ta bira un sintamentu. Sí. Sí, ta p'esei e ora bo wak Hesus su disipelnan el a prepará nan pa evangelismo. E me tambe. El a prediká sí den snoa, pero no masha largu tampoko. Bon, el a prediká den tèmpel, tampoko no masha largu, pero su mishon mas bien tabata pafó. Bo ta mira Pablo, pasobra Pablo no ta lanta iglesia no, ta laga, ok, mi ta laga bosnan, mi ta sigui bai, mi ta sigui bai Griekenland, mi ta bai otro, mi ta bai sigui lanta, kuminsá grupo, Esei ta e kos. Esei ta e bedoeling eigenlijk. Bai i prediká nan. Sí. Sí. Esei ta bisa, bai i prediká nan i hasi nan disipel di mi. Esei ta manera ku Dios a bisa, Dios a bisa nan bai prediká nan, keda i nan ku nan traha mi santo.